Malawi Today. Bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Blantyre linakaniza zipani za Democratic Progressive DPP UTM ndi anthu ena asanu kuunika makina abungwe la chisankho la Malawi Electoral Commission MEC oyendetsera chisankho chomwe chinachitika pa 16 September 2025. Justice Chimbizani Kacheche anati bungwe la MEC limaloledwa ndi malamulo kugwirira ntchito njira zamakono zoyendetsera chisankho, koma anatsindika kufunika kwa owerengera zotsatira za chisankhochi pamanja asanalengeze zotsatira zovomerezeka ku mtundu wa Malawi. Charles Chindongo ndi Ruth Chinangwa anatipatsira ripoti ili. Justice Chimbizani Kacheche anapereka chigamulo chake patangotsala masiku ochepa kuti Amalawi akaponye voti yosankha atsogoleri atsopano. Iye anakana pempho la zipanizi koma anatsindika kufunika kuwerenga zotsatira za chisankho pamanja asanalengeze zotsatira zotsimikizika ku mtundu wa Malawi. Poyankhula ndi MBC, mmodzi mwa oyimirira odandaula a Bob Chinkango anauza olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre kuti anali okhutira ndi chigamulo cha bwaloli. Koma chokondesa kwambiri nchono ku nkhani yachitatu ya kuulusa kwa malizasa chisankho akwata naude kayameki asankha kuti agwesa ntchito ya electronic systematic koma malizasa chisankho sakuyenera kutuluka mpaka na malizatsi amene abwera ndi anthu manuale achita kuyenda nawo pansewu afike kaipa chani ku tale center zomwe sonza kuti khaya chiliyonse chingachitike ndi systematic khaya abweresa malizatsi otani electronically zilibe ntchito mpaka na zomwe malamulo akunena kuti vote ikhale ya physical zibwere. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Law Society ndi Davis Njovu omwe anali abwenzi a khoti pa mlandu ndipo nawonso akuthirira ndemanga pa nkhani. Mlandu tinene kuti choyamba tithokoze kwambiri kwa khoti chifukwa chakuti adzipereka kupereka chigamulo mu nthawi yochepa kwambiri. Timuone mlandu unayamba last week, I think wiki yomwe ino timalowanso kumafika tsiku la lero akhoti apereka chigamulo. Izi ndi zimene mwina Amalawi ambiri ngakhale maloya timafuna chifukwa mona milandu imatenga dzaka izi zikuonetsa kuti nizotheka kubwera pamodzi ndi kupanga mlandu sangasanga zigamulo ndi kutuluka ndi zothandiza tikayang'ana kuti chisankho chikubwera next week. Panali ma issues otsamwitsa mwina kuti iyayi anthu ena afuna kuti akapange akaunikire system chimene chikati systematic so akhoti anena kuti ayi izi sizololedwa pa malamulo. Komanso chachiwiri akhoti anenaso kuti ameki ali ndi ufulu wonse ali ndi mphamvu zonse zogwiritsa ntchito makina amene akufuna agwiritse ntchito chifukwa chakuti pa malamulo palibe chowaletsa kutero. Koma chimene akhoti anena ndiyo pamapeto pa zonse asanazalengeze podzalengeza malizati kumapeto azayenera kuonetsetsa kuti zenizeni zochokera kuma polling centers kapena kuma centers zikuyenera kuti zidzabwere zimene zimayenda osakhala kuti zoyenda m'magetsi koma zoyenda ndithu pansi mmene anthu amaziona zooneka ndi maso ndi zimene zagwiritsidwa ntchito kunena kuti wawina pa chisankhochi ndi uyo. So ife ngati Malawi Law Society tikhulupirira kuti ambali zonse ziwiri akhutisidwa nacho chigamulo chimenechi chifukwa chakuti akhoti aoneka kuti agamula mosayang'ana kwambiri mbali imodzi koma moyang'ana malamulo. Athabo Chakaka Nyirenda omwe anali mlangizi wa boma wa zamalamulo pa nthawiyi anauza MBC kuti sanalodabwa ndi chigamulo cha bwaloli. I think mwina naturally pokakhala kuti ndi zimene mafuna ku court ndeno funso lanu yankho lake lili mu funso mmene mwafusiramo kunena kuti ndimene timayembekezera ndino kuti zikuonesanso kuti zimene zoti amati chizungu chake rule of law yapanga prevail ndi kuti zizisachitika lerolo. Ndino mwina kusangalala kwanga ngati attorney general kunena kuti muli monse mmene chigamulo chikanayendera timaonanso kuti pange respect mazigamulo za ku court ndimene mmonenganenere komanso chimene chasangalatsa chonena kuti court anena kuti pasakhale audit chifukwa choti ameki ali ndi mphamvu zoletsa kuti pasakhale audit. Patangopita masiku ochepa Amalawi anaponya voti yosankha mtsogoleri wa dziko, aphungu akunyumba ya malamulo komanso makhansala pogwiritsa ntchito makina oyendetsera chisankho a systematic.
Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC linalengeza kuti President wa chipani cha Democratic Progressive DPP Professor Arthur Peter Mutharika ndiye anapambana pa chisankho cha pa 16 September 2025. Polengeza zotsatira za chisankhochi wapampando wa bungwe la MEC Annabel Mtalimanja anati President wa chipani cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika anapambana ndi maperesenti okwana pafupi 57 amavoti, pomwe wachiwiri wawo President wa chipani cha Malawi Congress MCP Dr. Lazarus Chakwera anangopeza maperesenti 33. Commission inawunikira ndondomeko yonse malingana ndi malamulo, ndipo mukuona kwathu ndi kuwunikira kwathu taona kuti chisankhochi chinaenda bwino. M'malo mwa bungwe la Malawi Electoral Commission tifunire zabwino iwo amene asankhidwa ngati president komanso vice president awo. Mwasankhidwa ndi anthu nzika za dziko la Malawi kuti mwatsogolere kutsogolo labwino. Mwapatsidwa udindo waukulu kuti mutsogolere dziko ili kuti chitukuko chathu chipite patsogolo mu zaka 5 zimene zikubwerazi. Kupempha kwathu kwa ife ku Malawi Electoral Commission ndikuti mugwira ntchito yanu mochilimika komanso moyenerera, kuti anthu amene akudalirani pokusankhani pa chisankho ichi simwakhumudwitsa koma mukalimbikitsa kuti muwalamulira malingana ndi malamulo komanso malingana ndi kufuna kwawo. Kwa iwo amene sanapambane pa chisankho ichi, kunena kwathu kuti ichi ndi chisankho chimene Amalawi achita, chilandireni momverera. Amene tikusangalala teni tisangalale osati monyoza ena, teni tisangalale momangirira dziko lathu. Abungwe la MEC asanalengeze zotsatirazi yemwe anali president wa dziko lino komanso mtsogoleri wa chipani cha MCP Dr. Lazarus Chakwera anali atavomereza kale za kugonja kwawo kudzera mu uthenga omwe anaupereka kudzera pakanema. Dziko la Malawi likulandira ulemu mchigawo cha mu Africa kamba koyendetsa chisankho cha mchaka cha 2025 mwapamwamba mwachilungamo komanso bata ndi mtendere malinga ndi bungwe la Malawi Electoral Commission linayendetsa chisankhochi mwamtendere kuyambira polembetsa mpaka tsiku loponya voti, ngakhale magulu ena a anthu amakayikira kuti utsogoleri wa bungweli utha kusayendetsa bwino chisankhochi. Akuluakulu amuno mu Africa omwe anabwera kudzaonerera momwe chisankhochi chinayendera anati dziko la Malawi ndi chitsanzo chabwino cha momwe demokrasi imenena kukhalira. Chisankho cha chaka cha 2025 cha mtsogoleri opambana amayenera kukhala ndi mavoti osachepera theka la mavoti omwe anaponyedwa. Emmanuel Chikonso akupereka chithunzithunzi cha momwe chisankhochi chinalili mchakachi. Pomwe chaka cha 2025 chikufika kumapeto, nthambi zosiyanasiyana kudzanso maiko ena adayamikira dziko la Malawi kamba koyendetsa chisankho mwabata ndi mtendere ndi kuonetsetsa kuti ufulu wa demokrasi wapita patsogolo. Malinga ndi nthambi za maiko ena zomwe zinabwera kudzaonerera chisankhochi zidati dziko la Malawi lidasunga bata ndi mtendere kuchoka pa zokonzekera zonse kufika tsiku loponya voti zomwe anati nzosowa maiko a mu Africa. Chitetezo chidali paliponse ndi kuonetsetsa kuti mdziko muno muli bata komanso dongosolo lonse la chisankho layenda bwino. Komabe ulendowu sunangokhala wopanda zopsinja, kusamvetsetsana pa zinthu zina kudalipo, pomwe anthu ena omwe amakayikira utsogoleri wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC Mayi Annabel Mtalimanja kuti sangayendetse bwino chisankhochi. Ndiye kudali zionetsero ndi mtsutso pakati pa anthu m'madera osiyanasiyana zokhudza chisankhochi, maka zipangizonso zomwe zimayenera zigwiritsidwe ntchito pa chisankhocho, koma Mtalimanja anayendetsa chisankhochi mopanda cheucheu. Malingana ndi chigamulo cha kukhoti ichi komanso malamulo athu, mtundu wa Malawi mukudziwitsidwa kuti kutumiza zotsatira za zisankho kudzagwiritsa ntchito njira ziwiri, pamanja komanso pamakina. Komanso ovota adzazindikiridwa pogwiritsa ntchito makina komanso kaundula wa papepala. Ulendo wa chisankho cha pa September 16, 2025
unayamba ndi kalembera mchaka cha 2024 mwezi wa Oktoba, ulendo osankha makhansala, aphungu a ku nyumba ya malamulo komanso mtsogoleri wa dziko. Anthu oposa 7 miliyoni ndi omwe analembetsa pakutha pa kalemberayo. Bungwe la MEC linaperekanso mpata kwa anthu omwe ziphaso zawo zinali sanatuluke pa nthawi ya kalembera kuti athe kulembetsa ndi cholinga choti ufulu wawo oponya voti ukwaniritsidwe. Kutatsala masiku ochepa kuti anthu aponye voti, anthu omwe amayang'anira chisankho ochokera m'mayiko ena ndi nthambi zosiyanasiyana anafika mdziko muno, maka kumalo komwe kudali kofikira zotsatira zonse za chisankho. Ntchito yayikulu inagona poyang'aniranso zipangizo zomwe zidzagwiritsidwe ntchito pa nthawi yoponya voti. Pomwe tsiku loponya voti limayandikira, zipangizo zogwiritsa ntchito pa chisankhochi zinayamba kutera kuchokera kunja kwa dziko lino. Mmodzi mwa anthu omwe adali nawo kodikira zipangizozi ndi kuyang'anira kuti ntchito yonse yende bwino anali Mcford Somanje a chipani cha DPP, chimodzi mwa zipani zomwe zidali kupikisana nawo pa chisankhocho, ndipo pa nthawiyo chidali chotsutsa chomwe pano ncholamula, ndipo adafotokoza chidwi ndi chiyembekezo chawo pa nthawiyo. Sindinganenere kuti zakagwiritsidwa ntchito ka ntchito chifukwa ifeyo ngati ma IT experts akuzipani sadatiuze mmene amagwirira ntchito. Ndikhulupirira kuti mmene tikupita tsogolo amika ayenera atiyitane, ndipo tikapempha kuti atiyitane kuti atiuze kagwiritsidwa kachika ntchito. Ndipo ngati tili mafunso tizafunsa nthawi ya matraining, koma ngati matraining sachitika ndi kuti ndikukhulupirira kuti ukoko sizikayenda bwino. Zipangizo monga ink, mabaloti mwa zina zidafika kuchokera kunja kwa dziko lino, sonyeza kuti Malawi wakonzeka kuchititsa chisankho. Pa 16 Septemba Amalawi ochuluka anadzuka 4 koloko mmawa, ndipo pomwe nthawi imati 5 koloko nkuti mizere italiitali itayamba kuoneka malo oponyera voti. Achitetezo anali paliponse kuonetsetsa kuti zonse zikuchitika mwabata. Pa mndandanda wa anthu oponya votiwa panali bambo wina wa zaka 71 yemwe anali ndi ulumali osaona, ndipo khama lake linaonetsa kufunika kuoponya voti. Awa ndi Kingsley Nkhoma aku Lilongwe. Kufunikira kwa munthu aliyense Malawi azikhala ozinjirira nzochita ayinyamata amangozi kulakwa chabe chifukwa ichi ndichilengedwe monga mmene ife Malawi ufulu wathu waife Malawi tiyenera tizivota monga anyamatawo azivota nafa zaka zidakwanira umakhanga tumbuli wina wake. Malo ambiri anatsekulidwa mu nthawi yake, ndipo ena ochepa anatsekedwa mochedwerako kamba ka mavuto okanika kugwiritsa ntchito makina atsopano otsimikizira mayina komanso mavuto a network. Komabe mmalo ambiri zinayenda mwabata ndi mtendere. Pomwe ntchito yoponya voti inafika kumapeto, bungwe la MEC pamodzi ndi dziko la Malawi adalandira ulemu kuchokera m'mayiko ena kamba ka ntchito yotamandika yoyendetsa chisankhochi. Wachiwiri kwa nduna yaikulu yakale mdziko la Eswatini, Athemba Masuku, anayamikira MEC kamba ka ukadaulo wake pakayendetsedwe ka chisankho ndi kuonetsa kukhwima kwa demokrasi ya Malawi. Ntchito yowerengera mavoti inayamba anthu atangomaliza kuponya voti nthawi ya 4 koloko madzulo a tsikulo. Zotsatira kuchokera m'malo oponyera voti osiyanasiyana zinayamba kufika ku madera omwe adakhazikitsidwa olandirira zotsatirazi, komanso pa khonsolo, kudzanso ku malo akulu ofikira zotsatira mu mzinda wa Lilongwe. Patatha masiku asanu ndi atatu monga mwa malamulo, bungwe la MEC linalengeza zotsatira za mtsogoleri wa dziko. I, Justice Annabel Ntalemanja, hereby declare candidate Professor Arthur Peter Mutharika. Pazipani ndi anthu opikisana osachepera 18 pa mpando wa mtsogoleri Professor Arthur Peter Mutharika a chipani cha DPP ndiwo anapambana pa chisankhochi. Patapita masiku angapo, bungwe la MEC lidapitiriza ntchito yolengeza zotsatira za chisankho cha aphungu a ku nyumba ya malamulo kumalizira cha makhansala. Chipani cha DPP ndicho chinapeza mipando yochuluka ya aphungu yokwana 82, pomwe oyima paokha anali 69, ndipo chipani cha Malawi Congress chomwe pa nthawiyo chidali cholamula ndipo pano nchotsutsa chidapeza mipando 52. Zipani monga UTM idapeza mipando yosachepera 5, UDF 4, AFOD 3 ndi PP 3.
malinga ndi nthambi zosiyanasiyana zomwe zidadzaonerera ndi kutsatira bwino chisankhochi, dziko la Malawi silinangochita chisankho koma linakhazikitsa chitsanzo cha momwe ufulu wa demokrasi umakhalira komanso momwe kuchita zinthu poyera kumayenera kuchitikira. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Zinatsimikizika kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ndi Dr. Jane Ansah tsopano ndi mtsogoleri wa dziko lino komanso wachiwiri kwa mtsogoleri. Izi zinatsatira mwambo olumbiritsa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi Dr. Ansah pa bwalo la masewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Kumwamboku kunafika atsogoleri ochokera m'mayiko osiyanasiyana komanso khwimbi la anthu ochokera m'madera osiyanasiyana. Amalawi ochokera m'madera osiyanasiyana loweruka pa 4 Oktoba anasonkhana ku Kamuzu Stadium kukachitira umboni za kulumbiritsidwa kwa atsogoleri atsopano a dziko lino. Profesa Mutharika alumbira ngati mtsogoleri wachisanu ndi chiwiri 7 ndipo akankachiwiri kusankhidwa atalamuliranso dziko lino mu chaka cha 2014 mpaka 2020. Iwo atenga udindowu kuchokera kwa Dr. Lazarus Chakwera. I Professor Arthur Peter Mutharika. Professor Arthur Peter Mutharika. Do solemnly swear. Do solemnly swear. And that I will preserve. And that I will preserve. And defend the Constitution. And defend the Constitution. And that I will do right. And that I will do right. To all manner of people. To all manner of people. According to law. According to law. Without fear or favor. Without fear or favor. Affection or ill will. Affection or ill will. So help me God. So help me God. Profesa Mutharika atenganso udindo pamutu oti kubwezeretsa ulamuliro ovomerezeka omwe unamanga nthenje pa mfundo za chuma chokhazikika komanso kupezeka kwa chakudya chokwanira. Ngati profesa, iwo aphunzitsa msukulu zawo kachenjede zodziwika bwino m'mayiko monga America, United Kingdom ndi Uganda. Ndipo kumbali yawo nawonso Dr. Jane Ansah analumbira. That I will well and truly perform the functions of the High Office of Vice President of the Republic of Malawi. The function of High Office of the Vice President of the Republic of Malawi. And that I will preserve and defend the Constitution. Will preserve and defend the Constitution. And that I will do right. And that I will do right. To all manner of people. To all manner of people. According to law. According to law. Without fear or favor. Without fear or favor. Affection or ill will. Affection or ill will. So help me God. So help me God. Dr. Ansah ndi mzimayi wachiwiri mdziko muno kukhala pa udindo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kutsatira Dr. Joyce Banda. Mwayi Mtumodzi, MBC News, Blantyre. President watsopano wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anati anthu ayembekezere kusintha kwakulu mzaka zisanu zikudzazi. President Mutharika ananena izi atamulumbiritsa pa udindowu pamwambo omwe unachitikira pa bwalo la masewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Kondwani Chinere anatipatsa ripoti ili. Poyankhula kwayamba ngati mtsogoleri watsopano wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anati chikhala cholinga cha boma lake kuti dziko lino lisinthe. Ichi ndi chifukwa chake President watsopanoyu anauza anthu omwe anadzadza mu Kamuzu Stadium kuti ayembekezere kusintha kwakukulu. Koma iye anati kuti izi zitheke anthu akuyeneranso kusintha momwe amachitira zinthu. If this country is to change, the real change must come from within us.
If you want a different Malawi, if you want different results, then let us begin to think differently. And think differently we will do. To all my friends in the DPP and anyone in the public office, remember this: Malawi belongs to all Malawians. Iye anati Malawi ndi dziko la nzika zake zonse. Profesa Mutharika anati ichi ndi chifukwa chake boma lake likufuna kutumikira anthu onse osaganizira komwe amachokera, chipembedzo kapena zipani zawo za ndale. Mtsogoleri wa dziko linoyu anati akufuna boma lake lizichita zinthu mokhulupirika ndi kuthandiza anthu moyenera. Iye anati nthawi yoti anthu aziba kapena kugwiritsa ntchito moononga zinthu za boma yatha. And from today onwards, the practice of Chidere is gone. I find you looting the government, whether you are a politician or a civil servant or a businessman, you are done. The honeymoon of looting is over. Mawu ake mtsogoleri wa dziko linoyu anati akufuna abwenzi a dziko lino pachitukuko ndi makampani osiyanasiyana ayambitse ntchito zawo zomwe ndi zofunika kwambiri pachitukuko cha chuma cha dziko lino. And I want to ask our trading partners to come and invest in this country, and I promise you that we'll work with you to improve the lives of our people in this country. In a particular way, I want to thank the US and UK government, together with European Union, for standing up against corruption, theft, public resources, and reckless looting of national treasury. Kumwambo kunabwera alendo olemekezeka osiyanasiyana kuphatikizapo president wachiwiri wa dziko lino Dr. Bakili Muluzi komanso wachinayi Dr. Joyce Banda, president wa Mozambique Daniel Chapo, president wa Zimbabwe ya Emerson Mnangagwa komanso nduna yaikulu ya dziko la Tanzania Kassim Majaliwa anali nawonso pamwambowu. Nduna za maiko a Democratic Republic of Congo, Zambia, Namibia ndi Angola zinachitiranso umboni kulumbiritsidwa kwa President Mutharika ndi wachiwiri wake Dr. Jane Ansa. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anakwaniritsa lonjezo lake losankha nduna zochepa pofuna kuthandiza kupulumutsa ndalama za nkhaninkhani zomwe boma limaononga posankha nduna 24. Poyamba presidentiyo anasankha anthu ochepa m'maudindo ofunika kwambiri omwe nkuphatikizapo unduna wa zachuma, ona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, ona za dziko lino ndi mlembi wamkulu wa maofesi ya president ndi nduna. Nduna zatsopano zomwe President Mutharika anasankha zinali zakasakaniza wankhope, zakale ndi zatsopano. Mwachitsanzo, nduna yona za mdziko a Alfred Gangata, nduna yona zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrack Namalomba, nduna yona za mafakitale ndi malonda komanso zokopa alendo a George Partridge, komanso a Madalitso Baloyi ngati nduna yona za umoyo komanso ukhondo. Mwambo olumbiritsa ndunazi unachitikira ku nyumba ya boma mu mzinda wa Blantyre komanso ku holo ya BICC mu mzinda wa Lilongwe. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Jane Ansa anauza nduna zatsopanozi kuti zigwire ntchito modzipereka potumikira Malawi komanso zipewe mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu. Dr. Ansa ananena izi ku maphunziro a nduna omwe anachitikira ku Mangochi ndipo anakonzedwa ndi thandizo lochokera ku bungwe la UNDP. Tini zambiri mu ripoti la Owen Mavula. Nduna za boma, achiwiri awo, akuluakulu a ntchito za boma komanso abwenzi a boma pa chitukuko onse asonkhana ku Mangochi komwe kuli msonkhano wa masiku awiri omwe cholinga chake ndi kugawana nzeru pamomwe angalimbikitsire ntchito za chitukuko cha dziko m'magawo onse. Akuluakulu pomwambowu ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino
Justice Dr. Jane Ansah komanso wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana. Poyankhula pamene amatsegulira msonkhanowu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah wakumbutsa ndunazi za chikhulupiriro chomwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wayika mwa iwo pofuna kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino, ndipo wati choncho ndikofunika kuti ndunazi zitumikire modzipereka. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wapempha ndunazi kuti zikwaniritse mfundo za boma mwachilungamo pochita zinthu poyera kuti zonse zomwe boma linalonjeza zikwaniritsidwe. Ifeyo ngati akabineti tiyang'ane kumene tikuchokera, kumene tili ndi kumene tikupita, motsogozedwa nda president athu a Professor Arthur Peter Mutharika. Iwowa pakunena kwawo ananena kuti akufuna kuombola Malawi ku zovuta zimene zilipo ngati za chuma, za malonda, za chakudya ndi zina zonse. Ifeyo ngati amukabineti, ifeyo ndi amene tithandizire kuonetsetsa kuti izi zichitike. Nduna zofalitsa nkhani yomwenso ndi mneneri wa boma a Shadrack Namalomba ati ndunazi zalandira bwino uthengawu ndipo nawo akutsindika zakufunika kwa msonkhanowu. Manena a Vice President kuti chofunika pamene kuti kale anthu odzidalira osati anthu akatangale ayi, integrity, anthu odzidalira osati akatangale, osati owononga. Chifukwa tikamba ife kuwononga ndiye kuti so Malawi akhala owononga. Tikamba ife kukayikira kuti asizingatheke kumalawi kuno kuti tingachoke mu mphawi imene anthunso kumudzi akhalanso akukayikira, ndiye tiyambe ndi ifeyo. Ndiye mwambonowu kutipatsa mpata umene kuti kaphunzire mmene anzathu sanachitira kodi ku Rwanda zikuyenda bwanji, ku Ethiopia zikuyenda bwanji. Mawu ake yomwe akugwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la United Nations mdziko muno Alete Chiwala ati apitiriza kugwira ntchito ndi boma. Msonkhano wa masiku awiriwu ukuchitika ndi thandizo lochokera ku bungwe la UNDP. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani mchakachi ndi program yapadera yomwe tikupatsirani nkhani zikuluzikulu zomwe zachitika mchaka chikungothachi. Tionenso 2025 President Professor Arthur Peter Mutharika analamula kuti maboma 11 a mdziko muno ndi angozi chifukwa cha vuto la kusowa kwa chakudya. Patatha mwezi umodzi mtsogoleri wa dziko linoyu analamulanso kuti maboma onse 28 a mdziko muno ndi angozi chifukwa anakhudzidwa ndi vuto la njala. Izi zinadza potsatira ripoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee lomwe linaulutsa kuti anthu oposa 4 million mdziko muno anakhudzidwa ndi vuto la kusowa kwa chakudya. Pofuna kuonetsetsa kuti amalawi omwe akhudzidwa ndi vuto la kusowa kwa chakudya m'maboma onse a mdziko muno ali ndi chakudya, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino anatsogolera ntchito yopereka chakudya kwa manja omwe anakhudzidwa ndi njala mzigawo za mdziko muno. Kuchokera ku Mzuzu, Chisomo Manda anatipatsira ripoti ili. Ndondomeko yogawa chimanga komanso ndalama kwa manja omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno ikudza kutsatira ripoti la komiti yomwe imaonika mavuto omwe anthu akumana nawo yotchedwa MVAC, lomwe likuonetsa kuti anthu oposa 4 miliyoni ndi omwe ali ndi vuto la njala mdziko muno. Ndiye poyankhula pamwambo okhazikitsa ndondomeko mchigawo cha kumpoto, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah adayamba ndi kuthokoza mtsogoleri wa dziko lino kamba kolamula kuti nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma tsopano ikhale pasi pa ofesi yawo. Iwo adachenjezanso makonsolo kuti pa ndondomeko yogawa chimanga ndi ndalamayi asalowetsepo chinyengo pomangolembana pachibale kapena kudziwana. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo adati anthu aulumali achikulire manja ana okhaokha ndi magulu ena ovutika ndi omwe akhale oyamba kupindula ndi ndondomekoyi. Mongolerako pali mawanja ena amene ali ana okhaokha, paliso anthu okalamba mujataonera, anthu aulumali, komanso pali alubino amene chifukwa mmene alili satha kuti agwire ntchito nthawi yayitali. Ndiye onsewa adzifikirikidwa opanda kukondera, osanena kuti anene kuti awa ndi abale anga awa kanadana nawo,
koma afikire aliyense. Chifukwa ichi ndi chimene a president athu a dziko lino akufuna. Ndipo anthu omwe alandira thandizolo m'boma la Mzimba athokoza mtsogoleri wa dziko lino kamba ka mtima wake waulera khungwa. Isatire kuonga kwa president kwitu Peter Mutharika shukati na njala mmizi umu kwensono watu ovwira tira kuonga shomeni tikadandaulanga natafuma kutai na masuzo kwensono tilenge makola shuka cha president witu ye shomeni masuzo yakawaya nandi kwemono pano antipisa kwa masuzo ane mnyumba mwani nati nguonga shomeni wapitirire angarekanga sha jingoma chinivwirenge kwa njala na munelili na njala na chira nirienge mwakukondwa na dandaulanga panjala sono na mnapokera vingoma vanuvira chomene nkuonga njala nayo yamara. Oyimira bungwe lona za chakudya pa dziko lonse lapansi kuno ku Malawi Ayung John Lim adati kuti njala ithe pakufunika nthambi zosiyanasiyana kuti zigwirane manja ndi kupeza mayankho amomwe dziko lino lingagonjetsere vuto la njala. Iwo adatinso bungwe lawo ligawa chakudya kwa anthu 1.9 miliyoni mdziko muno. Mawu ake inkosi ya makhosi mbelo yachisanu idapempha omwe apindule ndi ndondomekoyi kuti asagulitse chimanga chomwe alandirecho. Tenga wakulu ndona kuti mavenda zinthu ngati zizi kamachitika choncho chamatengerapo gawo loti azawagule anthu aja mochipa kuzagulitsanso modula. So kwakukulu tinapemphanso ku ofesi ya kudzera ku ofesi kwa vice president kuti akatipemphere kwa president kuti ayikepo chikhwimiso chachikulu kwambiri chona kuti anthu amene wasapeze mpata onena kuti awagule anthu aja ndicho linga chona kuti program imene isakwanirisike masomphenya ake. Anthu oposa 4 miliyoni ndomwe alandire chimanga ena ndalama mdziko muno. Chisomo Manda, MBC News, Mzimba. Mchaka cha 2025, President Professor Arthur Peter Mutharika anasankha wachiwiri wake wina a Enoch Kamzingeni Chihana kukhala otsogolera ntchito yomanga sukulu ya zaukachenjede ya Mombera m'boma la Mzimba. Sukulu ya zaukachenjede ya Mombera yomwe ikadzatha idzalimbikitsa ulimi wa ziweto ndi masomphenya a mtsogoleri wachitatu wa dziko lino malemu Professor Bingu wa Mutharika. Ngakhale ntchito yomanga sukuluyi anayipatsa ndalama za nkhaninkhani mu ndondomeko ya zachuma ya mchaka cha 2023 mpaka 2024, ntchito yomanga sukuluyi yakhala isakuyenda. Poona izi, wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko linoyu analamula amene akumanga University ya Mombera kuti abweretse plani ina yatsopano ya sukuluyi kuti zigwirizane ndi mmene sukulu zaukachenjede amazimangira. Achihana anayankhula izi atakumana ndi akuluakulu a zamaphunziro komanso anthu ena amene akuthandiza pa ntchito yomanga sukuluyi. Hassan Phiri anatilembera ripoti ili. Kutsatira pamene mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anasankha Enoch Chihana kukhala otsogolera ntchito yomanga University ya Mombera, iwo ayamba kugwira ntchito yawo. Achihana akumana ndi akuluakulu osiyanasiyana komanso kuyendera ntchito zimene zagwiridwa kale pamalopo. Mwazina iwo aona ntchito ya mpanda umene unayamba kale komanso malo amene akumangako ma hostel ndi ntchito zina. Mawu awo wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana ati pakufunika pulani yatsopano ya University ya Mombera kuti ikhale itatheka mwezi wa Januwale usanathe. Iwo atinso akufuna kuti ntchito yomanga iyambe posachedwa pamalopo. Choyamba nchonena kuti chifukwa zimasintha taona kuti mapulani analosiyana, contractor ya uchita zake ndi nanguganzi tonse tizibwese pamodzi kuti ma buildings akhale ofanana, zochitika zikhale zofanana chifukwa tifuna timange University ya Makono. Chifukwa ndi dream ya Professor Bingu wa Mutharika amene amapanga dream in colors. Ndiye tifuna kuti dream yake may he so rest in peace ikhale di dream which is in colors. Potirirapo ndemanga nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa choyika chidwi ndi ntchito yomanga University ya Mombera. Iwo atsindika ngati nduna wawo aonesetsa kuti ntchito iyi ayigwire mwa msanga ndipo ayamika ndondomeko yogwirana manja ndi makampani pa ntchitoyo. Inkosi ya makhosi mbelwa yachisanu yayamika mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika posankha Enoch Chihana kuti agwire ntchito yoonesetsa kuti Mombera University ayimange ndi kuyipereka kwa anthu a mdziko la Malawi.
malinga ndi akuluakulu amene akugwira ntchitoyi Mombera University idzakhala malo amene azidzaphunzitsa za ziweto, kupanga ndi kugulitsa katundu ochokera ku nyama ndi ukadaulo osamalira ndi kuteteza nyamazo. Kana kuti ukadaulo wakuya kwambiri chifukwa ngati mashine alipo nkosavuta kuti adziwe kuti malawi wakuti ali pati, chifukwa chongotenga information yake imene ili pamenepo yonkuika mu kompyuta isonyeza kuti munthu amene alipo ali moyo kapena munthu uyu wamwalira chipatala chakuti chifukwa chake mapereka national ID cho zikule chito zonsezo koma zikuoneka mbali imene zikuvuta chifukwa chonena kuti mina expertise kapena kuti ukadaulo mbali imeneyo ukhala ngati mina padakalibe kapena ngati ulipo koma kuti mina make ukufunika kukonzanso. Kufikira pomwe nthambi zosiyanasiyana zidzalumikizitse ntchito zawo kuti adzitha kupeza anthu ndi kufufuza nkhani ngati izi, maibanda komanso mabanja omwe ataya abale mu njira izi ndipo sawapezanso apitirira kudandaula ndi kusaka mayankho pomwe yankho pavuto limeneli lili pafupi nawo. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Ndipo pano tikupatsireni kwa mzathu Justin Nkweu yemwe akhala akuunika momwe ntchito za malonda zayendera mchaka chimenechi cha 2025. Zikomo kwambiri. Sitinganene za chuma cha dziko lino mu chaka cha 2025. Osanenapo kunena kuti chumachi chayenda mwapendapenda kamba kuti panali mavuto osiyanasiyana amene chuma cha dziko lino chinakumana nawo. Koma ngakhale chinayenda mwapendapenda, akaswiri oona za chuma akunena kuti chumachi kwakukulu chinayenda kobwino. Ndipo zina mwa zabwino zomwe zinachitika mchakachi ndikunena kuti akuluakulu a bungwe la IMF anali mdziko muno. Akuluakuluwa anakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika, nduna zaboma monga nduna yoona zachuma a Joseph Mwanamveka ndi akuluakulu ena aboma. Profesa Mutharika anauza bungwe la IMF kuti chuma cha dziko lino chavutika mzaka zisanu zapitazi kamba kuti ndalama zakunja sizimapezeka, komanso ngongole zinakwera kwambiri kufika 21 trillion kwacha, fetereza amavuta, komanso mafuta a galimoto amasowa. Profesa Mutharika anapempha bungwe la IMF kuti lithandize dziko lino kuti izi zikonzedwe. Poyankhulapo mkumanowu utatha, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka anati ndosangalala ndi mmene mkumanowu wayendera. Ningathe kunena pano kuti meeting yathu inali yabwino. President asimikizira Mr. Bebe kuti iwo ndokonzeka kuti akonze dziko lino. Chimene awapempha IMF kapena through Mr. Bebe ndiona kuti atithandize mwansanga kani ya foreign exchange. Ndalama zakunja. Chifukwa nkhani ndalama zakunja ndi kuti zonse zikonzeka. Chifukwa kuti tigule fetereza kumafuna ndalama zakunja. Kuti timagule mafuta agalimoto kufunika ndalama zakunja. So chimene mungatifunsa kuti kodi boma la Malawi likufuna chani? Chomwe ife tikufuna kuti atithandize nkhani ya foreign exchange. Komanso ife ndiokonzeka kuti tikonze dziko lino likonzeke. Apenda tiokonzeka pali political will from the president kuti zimenezo zichitike. So mngandifunsa chifunika njani kani kuti athandize. Komanso tikuziwa kuti pa IMF pa ukasema peka ndalama zambiri. Tikufuna so support kwa madonors amene ali Malawi munomo. Tindi African Development Bank, tindi TDB, tindi maikwena ngati EU, UK, mawa pano bakhaku auja na Mr. akakumana so madonors amene aja kuti akapange mobilize amati support kuti athandize so dziko la Malawi. Mwanamveka anabweresa ndondomeko ina ya zachuma yomwe igwirisidwe ntchito myezi isanu ndi umodzi yotsala ya chuma cha boma. Tili ndi ripoti. Ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026 ya pakati pa chaka yafika pa nthawi imene dziko lino likukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kuchepa kwa chakudya, kuchepa kwa ndalama zakunja, komanso kusakhazikika kwa kapezekedwe ka mafuta a galimoto. Nduna zachuma Joseph Mwanamveka ati mavutowa akhuza chuma cha dziko lino ndipo sichikula monga momwe zinayenera kukhalira. Mwanamveka atsindikanso kuti boma lakhazikitsa ndondomeko zomwe zichepetse kuonongeka kwa ndalama komanso kuthandizira bungwe la Malawi Revenue Authority kuti litolere ndalama zambiri.
takamba nkhani ya mobile money taisesa pamene kuti anthu amene akumusiyawo asamalipire nawo misonkho imeneyi tangotenga ukhawo amene ali uchitako bwino komanso nkhani za mpankizi chimodzimodzi nkhani ya mashares iso tapangaso chimodzimodzi famene ambiri apanga mashares ndikuti ati akupeza kanga chepe. Nduna zachumayi yauzanso atolankhani mu mzinda wa Lilongwe kuti boma layamba kafukufuku oti lione omwe ononga ndalama mophwanya malamulo m'mabungwe osiyanasiyana a boma. Pali ma department amene aononga ndalama zambiri somwe sitikuvesa kuti zinatheka bwanji mwa icho ndi ku State House. Ku State House pa 1st April chaka chino imene timapanga budget imene talipanga revise pano tinapereka ndalama budget ya ku State House 67 billion. Nzikuma zodabwisa kuti 67 billion yatha pa 5 months anatamaliza. Komanso abwerekaso ndalama kuonjezera pa ndalama 67 ija. Ndikuti awona budget yonse ya chaka chonse ayimaliza ndikudusaso budget ija. Ndiye kuli OPC kumene aononga ndalama pafupi more than 100%. Ndipo mtsogoleri wa zipani zotsutsa ku nyumba ya malamulo a Simplex Chithola Banda atsindika kufunika kuti boma liyike ndalama zochuluka m'magawo omwe athandizire kukuza chuma cha dziko lino. Ndakuyenera kuchita implement imene timati production based budget imene ikhoza kukwanitsa domestically kuti ibweretse ndalama mdziko muno poyang'anira agriculture, mining ndi zinthu zina ngakhalenso kupanga engage amalawi amene ali kunja madiaspora. Mwazina budget ya pakati pa chaka ya 2025 komanso 2026 yaonjezera ndalama zopita ku nduna za umoyo ndi 17.1 billion kwacha kuchoka pa 741 billion kwacha kufika pa 758 billion kwacha komanso kubweretsa njira zomwe zichepetse kuonongeka kwa ndalama. Trust Office, MBC, Lilongwe. Kuti amalawi azisankha chipani cha Democratic Progressive motsogoleredwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika panali malonjezo osiyanasiyana omwe chipanichi chinapanga. Ena mwa malonjezanowo ndi kuti ndalama zomwe zimaperekedwa za chitukuko zotchedwa Constituency Development Fund CDF zikwera. Pokwanilisa lonjezoli, boma la DPP lakweza Constituency Development Fund CDF kuchoka pa 250 million Malawi kwacha kufika pa 5 billion kwacha pachaka constituency ina iliyonse. Izi zinasangalatsa amalawi ndipo ambiri amene ayankhula ndi MBC anena kuti iwo akufuna kuti ndalamazi zigwiritsidwe ntchito moyenerera. Mwachitsanzo ena amene tayankhula nawo mu mzinda wa Blantyre akuti akufuna kuti ndalamazi zigwiritsidwe ntchito pokonzanso misewu ya mdziko muno. Nduna yoona za maboma aang'ono a Ben Piri akuti CDF ndiyofunika kwambiri ndipo aonetsetsa kuti kukweza kwa ndalamayi kufika pa 5 billion kwacha kukukwanilisa zitukuko zomwe boma loyendetsedwa ndi Democratic Progressive likufuna kukwanilitsa. Anthu athu ogwira ntchito ku kansulo ndi anthu oti adaphunzitsidwa magwiritsidwe ntchito a ndalama, koma chifukwa cha ndondomeko zathu za mayendetsedwe achuma, accountability ili momwemo ikufunikira ndithu, ndiye kuti anthu abwere ndi diso loyang'anira ndalama zimenezi anayenera kuti azindikire chimene akukayang'ana. Ndiye ndimapempha ndithu kuti atatiphunzitsira anthu amenewa tima basics azingodziwa kuti ndikayang'anapo zitochita bwino. Ndipo a Harold Mkandawire ndi mkulu wa bungwe loona za maboma ang'ono. Pamene iwo akuthokoza boma pokweza CDF kufika pa 5 billion kwacha, iwo adaonetsetsa kuti ndalamazi zikugwiritsidwa ntchito moyenerera. Kuti muoneke kwambiri ndondomeko imeneyi ikutsindika kwambiri pa nkhani ya kubweretsa capacity michiche wati kozonera kuphunzitsa kuti anthu akhale ndi luntha ndi luso komanso athe kugwira ntchito bwinobwino. Tikutengera kunena kuti anthu onse amene amakhala council, amene amasankhidwa ngati councillors, amene amasankhidwa kulembedwa ntchito, onsewo ndithu apasidwa upangiri woyenerera, andi zimenezo ndondomeko zilimo zikupanga kusindika kwambiri. Chomwe tipange tsopano ndikuonetsa kuti tibweretse tsopano njira yoti kodi zimene zikhoza kuzikwanisa bwanji.
bwanji zomwe tipange kupita kutsogoloko. Ndipo pamapeto mchakachi taona kuti mlingo wa chiongolazanja chomwe mabanki amapereka akakongola ndalama ku banki yaikulu ya Reserve chinakhazikika pa 26%. Iyi inali nkhani yabwino kamba kunena kuti mulingo wa chiongolazanjawu ukakwera zimatanthauza kuti anthu ndi amene atavutike kamba kuti kubwereka ndalama ku mabanki kumakhala kokwera mtengo. Koma kodi zikutanthauza chani kukhala ndi mlingowu pamodzimodzi kwa chaka chonse? Tinayankhula ndi mmodzi mwa akuluakulu ku banki ya Reserve achakudza linje. Zimene zikutanthauza kuti kupita kutsogolo tikuyembekezera kuti kukwera kwa mitengo ya zinthu kuzitsika, kakweredwe ka mitengo ya zinthu kazitsika. Komano komiti inaona kuti ngakhale miezi ngapo yapitayi kakweredwe ka zinthu kamakhala kakutsika, komabe pali zina ndi zina zimene zikupereka ma risk amene akuonetsa kuti mwina ratio ikuyenera ikhalebe pamene ili. So kuisunga pamene ili kukuthandizira kuti kakweredwe ka zinthu kakhale ngati kapanga slow down pang'ono. Chimene chikadali pompo 5% ndi imene timati medium term target. So chikonzero chimene chikanali pompo ifeyo ngati Reserve Bank chimene tikupanga ndichonena kuti tionetsetse kuti ma factors amene amapanga push inflation aja tayabweretsa pansi kuti pomafika medium term yo 5% yo tikhayo tayipanga be achieve. Imene tilili panopo ndizonena kuti 5% singapangidwe achieve in the next quarter kaya mwina mchaka chikubwerachi. So ndi medium term target, meaning kuti padusabe kanthawi kuti tipange achieve 5%. Pamenepa ndipo mapeto pakuunika kwa nkhani zikuluzikulu za chuma zomwe zachitika mu chaka cha 2025. Munkhani za msangulutso, chaka cha 2025 chakhala chaka chosangalatsa kwambiri kwa anthu okonda za msangulutso, pomwe chinali chaka cha zochitika zosiyanasiyana zokhudza nyimbo ndi aluso. Chidwi kwambiri chinali pa maubale omwe achitika mchakachi pakati pa aluso akuno ku Malawi komanso kunja kwa dziko lino. Emmanuel Chikonso akutifotokozera. Chaka chino ku nkhani ya msangulutso dziko lino lapanga mbiri yapaderadera pomwe anthu okonda msangulutso anaona ngati kutulo oyimba Tigrin atabweretsa oyimba akuluakulu odziwika bwino monga Wizkid komanso Awilo Longomba. Tigrin wati ichi nchiyambi chabe ndipo anthu ayembekezereza bwino mchaka cha 2026. Zabwinonso zachitika koma chachikulu nchonena kuti panopa ntchito imene tagwira chaka chino ndi maudindo amene ndinawo kuti chaka chamawa titani achinyamata tafikira motani, ma opportunities amene alipo komanso industry imene tipanga build motani, ma events ena amene tingapange komanso ma partnerships na anthu kunjako amene tingapange kuti industry yathu ino anthu so kunjako akamati ku Malawi music industry yathu izikhalanso ndithu mu top 5 top 10 ndi maiko ena amene iwo apangira ndi ma industry yawo. Oyimba yena Driemo komanso Eli Njuchi nawo anatulutsa ndi kukhazikitsa zimbale mchaka cha 2025. Driemo anatulutsa chimbali chotchedwa The Magician chomwe anthu adachilandira komanso Eli Njuchi chimbali chotchedwa Chifu chomwe wati chachititsa kuti chakachi chikhale chopambana. Ndakwaniritsa kutulutsa albamu yanga ya chiwiri kwa ma artist ndikukhulupirira zokuti akhoza kugwirizana nane kuti munthu kupanga albamu si chinthu chophweka yayi. Mchakachi mbali inanso ya msangulutso yomwe idali yochititsa chidwi inali mwambo wokumbukira Isaac ndi Jacob asangalatsi odziwa kuchita zisudzo omwe adamwalira zaka zapitazo. Great comedians, legends in Malawi, Jacob and Isaac. Omwe anachititsa mwambowu ndi ana akatswiriwa. Isaac anamwalira mchaka cha 2016 pomwe Jacob anamwalira mchaka cha 2021. William Nyanga ndi mwana wa Isaac. Kupita chisogolo anthu mmene abwerera atilimbikitsa ndithu chifukwa titisiyireni onse Isaac chakukuone mwambo oyamba kumene unakonzeka kuti tikasangalale moyo wa Isaac ndi Jacob. And mmene aulandirira anthu mwambo umenewo atipatsa chilimbikitso kuti tithe kukonza zinthu zopyolera pamenepo. Mwambowu unachitikira ku Lilongwe
komwe kunali kulumikizana kwa anamandwa pa nkhani ya zisudzo muti kuferanji. Wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi, omwe amadziwika bwino ndi dzina loti Manganya pa zisudzo, anayamikira ana asangalatsiwa kamba kosunga ndi kukumbutsa Malawi mbiri ya abambo awo. Tithokoza kwambiri anthu amalawi onse amene abwera lero kuno chifukwa asonyeza kupereka support kwa maganizo amene wawa oti tikupere Isaac Chakubu. Chifukwa Isaac Chakubu anali akuluakulu pa drama komanso ana awo kukuza mwambo umene uwu tithokoza kwambiri. Ndiye ine ndithu pa ineyo komanso tithokoza kwambiri Winiko chifukwa maya sikono amene wawa tithokoza kwambiri chifukwa choti kuti anabwera athandizira zonse tikupeza kufuna kusonyeza kuti tikulemekeza mizimu kama tikulemekeza Isaac ndi Jacob amene amatithandiza kupanga madrama Malawi. Ileo kubali mami mpote uwe lutamina mama mpote ni mmoja pambili ba maniveza. Gwamba naye anakonza phwando lomwe linali lapamwamba kwambiri, ndipo ena anakanika kulowa atabweretsa oyimba wa mdziko la South Africa Nasty C kamba kuti phwandoli lidadzaza. Koma mchakachi ndi pomwenso ambiri anadziwa kuti kutchuka kumabwera ndi zinthu zake zabwino komanso zoyipa. Mchakachi ochita zisudzo Tumpentaya, yemwe amadziwika kuti Phwedo, komanso katswiri ojambula makanema VJ Ken, onse anakaonekera ku bwalo la milandu kuyankha milandu yomwe akuwaganizira kuti adazembetsa komanso kugona ndi asungwana omwe sadakwanitse zaka 18. Milanduyi pakadali pano ikadalibe ku bwalo la milandu. Nalo bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation linakanika kuchititsa mwambo wa Entertainers of the Year omwe imapereka mphoto kwa asangalatsi pa chaka. Zambiri zachitika mchakachi, zabwino komanso zokhumudwitsa kwa ena. Koma kukonza maubale aluso mdziko lino ndi maiko ena, kulemekeza aluso omwe anapita, ndizo zinamanga nthenje mchakachi. Tsogolo likuoneka lowala ku nkhani ya aluso. Ukamva oyimba ngati Tigrin akulonjeza kukonza zoposa za chaka cha 2025 ndipo akufuna kupititsa patsogolo luso mdziko muno zomwe zikupereka chiyembekezo kuti chaka cha 2026 chikhala chopambana. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Ndipo kuti timve zambiri zomwe zachitika mchakachi pa nkhani za masewero na mtolankhani wathu wa za masewero Amen Musa. Mchaka cha 2025 unachitika zinthu zosiyanasiyanaso mu nkhani za masewero. Mchakachi matimu a dziko lino a Flames komanso Scorchers achita bwino pa mndandanda wa matimu pa dziko lonse lapansi. Flames yamaliza pa namba 125 pomwe Scorchers inali pa namba 153. Praise Majawa walemba ripoti ili. Chakhala chili chaka cha zinthu zina zabwino zina zokhumudwitsa kumbali ya timu ya Flames komanso Scorchers. Mchakachi timu ya Scorchers yadzipezera malo okasewera ku mpikisano wa AFCON koyamba timu iyi ikhazikitsireni. Timu ya Malawi inadzipezera malo ku mpikisano itagonjetsa Angola ndi zigoli ziwiri kwa adu pa bola Bingu National ku Lilongwe zomwe anagoletsa ndi Faith Kimzimu. Kumbali ya timu ya Flames chakhala chili chaka choti pena anthu asangalala pena kukhumudwa pansi pa mphunzitsi Calisto Pasua yemwe anayamba ntchito yoyinga ndi mphunzitsi wa timu ya Flames mchaka cha 2024 mwezi wa Novemba. Chisankhiridwe ngati mphunzitsi wa Flames Pasua wagwiritsa ntchito osewera 36 pa masewero 18 kuphatikizapo masewero a mipikisano ngati Kosafa, CHAN, AFCON komanso odzipezera malo ku mpikisano wa dziko lonse. Munthawi yomwe Pasua akhala akuphunzitsa timu iyi yapambana masewero 7 kugonja 5 komanso kufanitsa mphamvu masewero 4. Mwazina zomwe bungwe la FAM linamuza Pasua nkuti akwanitse kutenga chikho cha Kosafa zomwe akanika komanso kuti mchaka cha 2027 timu iyi ikasewere ku mpikisano wa AFCON. Pomwe chaka cha 2025 chafika kumapeto kusangalala kulipo kamba kambiri yomwe timu ya Scorchers yachita, pomwe kumbali ya timu ya Flames anthu anakadikirabe kuti ndi liti lomwe timu iyi idzayambe kuchita bwino. Praise Majawa, MBC Sport Blantyre. Mchaka cha 2025 zambiri zachitika mipikisano ya masewero ampira wa miyendo mdziko muno. Timu ya Mighty Wanderers yakhala akatswiri a mpikisano wa TNM patapita zaka 5 kapena kuti 8. Norbert Jameson andi zambiri mlipoti ili. Chaka cha 2025 chakhala chopambana kwa matimu omwe anachita bwino komanso chokhumudwitsa kwa ena omwe zawo sizinawayendere.
timu ya Mighty Wanderers ndiyo yomwe yachita bwino kwambiri mchakachi itapambana ukatswiri wa ligi ya TNM kwa nthawi yoyamba patapita zaka zisanu ndi zitatu 8. Pa ulendo wake ukatenga ukatswiri wa ligi, Wanderers inagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets kawiri konse, komwe ndikoyamba kuchita izi mu zaka 14. Mphunzitsi Bob Mpinganjira ndiye yemwe anatsogolera timu ya Wanderers ku ulemerero wa ligi ngati njira imodzi yopereka ulemu kwa ena mwa akatswiri a timuyi omwe atisiya mchaka chino, Yasin Osman ndi Esau Kanyenda. Osman anali mphunzitsi wa Wanderers pomwe inatenga ukatswiri wa ligi komaliza mu chaka cha 2017, pamene Kanyenda analosewera yemwe anamwitsa zigoli zochuluka mchakachi. Ngakhale atenga ukatswiri wa ligi ya TNM, timu ya Wanderers inavutika mmipikisano ina zomwe zinapereka mwayi kwa matimu ngati Bullets ndi Silver Strikers kuti achite bwino. Bullets inatenga chikho cha Airtel Top 8 pamene Silver ndiwo akatswiri a chikho cha FDH Bank. Chozizwa chinachitikanso mchakachi pamene timu ya Mighty Tigers inatulutsidwa mu ligi kwa nthawi yoyamba chiyambireni ligi mchaka cha 1986. Tigers yomwe inakhazikitsidwa mchaka cha 1980 inakhalapo akatswiri a ligi mchaka cha 1989. Iyo yatulutsidwa mu ligi pamodzi ndi matimu a Nzuzu City Hammers ndi Songwe United. M'malo mwawo mulowa matimu a Red Lions, Baka City ndi Mitundu Baptist omwe achita bwino mu ligi ya NBS Bank National Division. Koma ngakhale ligi ya TNM ndi mipikisano ya Airtel Top 8 komanso FDH Bank zafika kumapeto, chaka cha masewero cha 2025-2026 chikupitirirabe poti mpikisano wa Castel Challenge udzatha mwezi wa February 2026. Norbert Jameson, MBC Sport. Zimene zotu zinali zina mwankhani zikuluzikulu zomwe zinachitika mu chaka cha 2025, kungosankhapo zina mwa zikuluzikulu chabe. Malo mwa onse olemba nkhani za masewero kuno ku MBC ndine Amin Musa, ndikufuneni chaka chatsopano cha 2026.